Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Умоесь, удмурт кырӟанэз яратӥсьёс но сое дунъясьёс! Ӵапак сыӵе адямиос люкаськемын дыр али телевизоръёс азе. Малы ке шуоно, ми мытӥськом «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонэз. 21 нимаз кырӟасьёс но ансамбльёс мылкыдзэс веразы туэ та конкурсэ пыриськыны. Туннэ асьмеос соосын матэгес тодматском но тодом, кин потоз «Элькуновидениелэн» вуоно люкетаз. Кырӟасьёслэсь быгатонлыкъёссэс туннэ татын студиын дунъялозы милям ӵош ужась эшъёсмы, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс. Светлана Добрякова. Борис Петров. Ӟечбуресь! Пётр Пушкин. Озьы ик та уже пыриськомы ми, Светлана Белых но Светлана Пикулева. Конкурсэ пыриськисьёс али туж сюлмасько дыр, малы ке шуоно одӥгзы но уг тодо на, азьланьтозы-а соос вожвылъяськонэз, кылдоз-а соослы сцена вылын асьсэды возьматыны. Тодады вайытом, «Элькуновидениелэн» валтӥсь люкетэз ортчоз 20-тӥ коньывуонэ. Нош туннэ кутскиськомы озьыен быръён люкетэз. Озьыен, кутскиськом! Дэри ёрослэсь данзэ уте «Нош ик ӵош» ансамбль. Кивалтӥсез Ринат Минникаев. Ансамбль быдэстэ «Мон сьӧлыко дыр» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Николай Мерзляковлэн. Дырлэн азяз ваньмыз дугдэ, пеймыт уйын котыр чалме, вӧсьмем луллэсь сютэм дыре, буш кырымысь пӧет усе. Мон сьӧлыко дыр, сьӧлыко, созэ Инмар гинэ тодэ, ӧй ул ноку но байлыко, пачыл ӧй вал сётэм шудэ. Мон сьӧлыко дыр, сьӧлыко, созэ Инмар гинэ тодэ, ӧй ул ноку но байлыко, пачыл ӧй вал сётэм шудэ. Николай Николаевич, тӥледыз ӟеч тодӥськомы ми, ой ведь, кырӟасез но, кырӟан гожъясез но сямен но. «Элькуновидение» пыриськыны кариськиллямды тани рок амалэн кырӟан шуыса гожтэмын тӥляд. Уд кышкаське-а, уз дунъялэ, уз валалэ шуыса? Татын ӵемгес арганэз нырысь интые потто шуыса, уд малпаське-а? Ну, та кырӟан мурлыкез туж бадӟым. И тани припеваз кылъёсыз «Мон сьӧлыко дыр, сьӧлыко», со туж зол пелез вандэ. Адями, мон тани тазьы эшъёсы пӧлын кырӟам берам, нырысетӥ куплетсэ кӧня ке кылзо, кылзо сое, припеваз кылзӥськыны кутско, кыкетӥ куплетаз ваньмыз чалмо ни, кылъёссэ кылзӥськыны кутско. Солэн кылъёсыз туж мур, со Михаил Иванович Федотовлэн поэмезъя гожтэмын. Солэн амалэзъя, солэн стилез Михаил Федотовлэн. Оскиськоды, сюлэмзэс бугыртоды но соин басьтоды шуыса учкисьёсты. Озьы. «Снова вместе». Ӧд малпаське-а удмурт ним сётыны? Нош ӵошен. «Элькуновидение» понна ке но. Нош ӵошен вераськом ми. Озьы шуиськоды-а табере? Нош ӵошен. Куриськонады нош гожтэмын «Снова вместе». Ну, озьы гожтӥм, гожтӥм, озьы вазиськоды, луиз. А дырысен нош ӵошен. Нош ӵошен. Нош ӵошен. Люкиськоно луиськом туннэ понна. Туж бадӟым тау. Тау тӥледлы. Сӥзёнме верасал, «Нош ӵошен» нимды мед юрттоз тӥледлы, со азьланезлы оскон кылдытэ, ӵошен трос ужъёсты бергатыны луэ. Да, оген уг пӧрмы, ӵошен ваньмыз валтӥське азьлань. Туж бадӟым тау. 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 Мар-о, кыӵе мылкыдъёс, басьтом-а? Номыр ӧвӧл кадь, нырысь тани валантэмгес кадь вал гурез, о ведь, со кылбурез лыдӟем кадь кутскиз. Собере гурез но шӧдӥськиз но. Ну, мон шуысал, татын со тулкымъяськемзэ озьы кызьы ке но ватыны тыршиз дыр, куараезъя ик валаны луэ вал. Дырекъя. Дырекъя шуыса, но мон оскисько, сцена вылын сыӵе тулкымъянзэ кызьы ке но палэнтыны быгатоз дыр. Ну, инструментъёсын шудӥсь ансамбль, группа со котьку асьмелы тунсыко, кулэ но со, пӧртэмлыко мед луоз шуыса. Ну, монэ сюлмаськытэ тӥни со рок амал, кызьы тон, Света, шуид, ведь со Асьмеос быръём, но быръёзы-а меда учкисьёс, юан кылдэ. Ну, соос, соослэн ужпумзы ни. Нош асьмелы вот тунсыкогес карозы, мон малпасько, басьтоно соос. Мыным соку ик син шорам йӧтӥзы соослэн челядь костюмъёссы. Рок-лук тупа. Ӧз кельшы-а? Ӧз кельшы, чылкак ӧз кельшы. Мон малпасько, сыӵе костюмъёсын сцена вылэ потӥзы ке концерт дыръя, со луоз, ӟуч сямен вераса, провал полный. А кыӵеен адӟиськод? Ну, кыӵе ке но удмурт шӧмъем мед луоз. Ну, сыӵе кулэ ӧвӧл. Ой, удмурт шӧмъем дӥськутъёс калыклы матын. Нет, стилизованный кыӵе ке но мед луысал, мон малпам. Ну, соослэн инструментъёссы но луоз ай, отын соос тазьы уз адӟиське, соос мукет сямен кутско. Сцена вылын луозы. Ну, ведь мукет кино дӥськутсы. Ну, озьы ке но, мукет луоз дыр шуса. Оскем потэ, умой луоз ваньмыз. Чилясь сцена вылын урод уг адӟиськы. Ну, мукет ужпум роклы со уггес ик тупа шуса. Ну, асьмеос дунъяськом туннэ кырӟанзэс ук. Басьтӥськом? Басьтӥськом. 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 Ижкарысь Октябрь ёрос понна вожвылъяськонэ пыриське Виктор Бочкарёв. «Лобӟизы со аръёс» кырӟанэн. Кылъёсыз но крезьгурез Виктор Бочкарёвлэн. Дыръёс, ку тонэ яратӥ, малы ке но сюлмам тон гинэ гажанэ, мар луиз улонам. Малпасько нош тонэ, малы ке но сюлмам тон гинэ гажанэ, мар луиз улонам. Малпасько нош тонэ. Мынам Виктор Петровичлы нырысь ик тау шуэме потэ, малы ке шуоно крезьгуръя редактор луыса ужасько бере, котькуд кырӟан, кудӥз вуэ ми доры, потэ мон ки пыр, и мон пӧятэк верало, котькуд куинетӥез кырӟанлэн авторез Виктор Петрович Бочкарёв. Выль вуисьёсызлэн. Выль вуисьёсызлэн. Соин ик мынам юан тӥледлы, а кытысь сыӵе тӥляд потенциалды гожъяны сомында ужъёсты? Ну, тани мон конкретно музыкаен, конечно, уг занимаськиськы, но ужын слесарем ужасько бере, киыным ужасько верстак сьӧрын, а йыры малпа кыӵе ке тани кырӟанъёс. Кырӟан кыл гожтӥсько ке, тыршисько сыӵегес гур пыртыны, мед калыклэн со сьӧры кырӟамез потоз шуса. Сюлме пырись. Сюлме пырись кырӟанъёс. Ага, кӧня кырӟасьёслы кузьмады ни ужъёстэс? Ну, тямысъёс, наверно. Нош татын, тӥ малпады, тырмоз кузьмаськыны, ачим пото но кырӟало. Ну, кемалась ни, озьы малпанъёсы кемалась мынам вал. Тани мон та кырӟанэз сётыны ӧдъясько вал «Песня года». Только-только плюсовка гожтӥ вал, сётса ӧй вутты. Вот шӧдом, кытын со шудогес луоз. Тӥ малпамъя, кыӵе луыны кулэ кырӟан, кудӥз быдэстӥськоз «Элькуновидение» ужрадын, калыклы со кельшымон мед луоз шуыса? Ну, тани кудъёсыз ярато ведь сыӵезэгес, кудъёсыз зрительёс пуко, музыказэ гинэ принять то шуэмсен. Тани чапко, но пуштросэз, палэнэ пилё. Тани мар со кыл гожтэмын кырӟанын. Кыӵе ке но тематика всё равно отын гожтэмын луыны кулэ. А кудъёсыз, ну, так шуэмсен. Гожтэмын и гожтэмын. Музыкаез умой, и калык куддыръя уг но ведь малпаськы. Эктыны пото, пыд мынэ, всё, значит, ладно. Но конкретно шуэмсен, кулэ улон сярысь но кырӟанъёс. Эктыны потӥсь кадь кырӟанъёс но кулэ, но ваньмызлэн, шуэмсен, соезлы но, таезлы но инты кулэ сцена вылын. Ну, мон малпасько, бадӟым тау шуыны кулэ дыр Виктор Петровичлы, оскиськомы, тӥляд кырӟанды чапак сыӵе пунктъёслы тупалоз, кудзэ али тӥ милемлы верады. Тау. Тау. Тау луэ. Ӟеч луэ. Виктор Виктор Бочкарёв, мон малпасько, татын малпаськонэз ӧвӧл, сцена вылысь адӟылэмын. Ну, тани озьы кырӟан гожъясьёслэсь ӵемысь луылэ ог выллемгес кырӟанъёссы луыло, но Виктор Бочкарёвлэн озьы ӧз луылы на, куке сое калык ӧз пумита умой. Ну, конечно, мон, шуом, уг дурбасьтӥськы со понна кырӟан гожъясьёс ваньзы сцена вылэ потыны кулэ шуыса. Ну, Виктор, ну, кырӟа кадь. Ну, со нырысь ассэ сцена вылысь адӟеме ӧвӧл кадь ай. Озьы, со ӵемгес кузьмалля мукет кырӟасьёслы. Герберъёс уд ветлӥськы дыр, Борисыч. Ну, учкем, мон тазьы шуысал, кырӟан гожъясь кылъёс ласянь со туж зол, а кырӟан быдэстӥсь ласянь солы ужаны кулэ на кӧня ке. Ну, вот, кылзыны кулэ быдэссэ. Мыным но озьы ик потэ, ну, Света шуид кадь, одӥг манер солэн ваньмыз, кылъёсыз но, гуръёсыз но, ну, ӝожмытгес, туж ӝожмыт со малы ке но. Берло дыре озьы потӥз солэн. Виктор Бочкарёвлэн трос, туж трос кырӟанъёсаз бӧрдӥсько кылыз вань. Озьы, озьы. Туж трос. Мӧзмисько, люкиськисько, бӧрдӥсько. Ачиз но бӧрдӥсько шуэ но гожтэ. Ачиз но бӧрдӥсько шуэ. Ну, бӧрдӟытоз. Учком ни, мар луоз сцена вылын. Сыӵеез но кулэ, ведь, кырӟан. Но. Басьтӥськом. Басьтӥськом. Монэ паймытӥз, монэ паймытӥз солэн куараезлэн чылкытлыкез. Туж чылкыт куараез. Соин ик туж кылзэм потэ, кызьы ачиз аслэсьтыз ужез быдэстэ со. Ну, учком сое. Басьтом. Ну, пуктӥм. Концертын. А, ну, плюс. Пуктӥськом, о. Басьтом, басьтом. Эгра ёрослэсь данзэ уте Елизавета Лекомцева «Сяськаяське Гербер» кырӟанэн. Крезьгурез но кылъёсыз Алексей Даниловлэн. Музъем вылэ лэськиз лемлет вужер, со пылаське азвесьлы ву пӧлын. Тӧл тулкымъя чагыр инбам улын, со пылаське азвесьлы ву пӧлын. Тӧл тулкымъя чагыр инбам улын. Тодӥськом, тодӥськом, тӥ дышетӥсь шуыса, покчиосты дышетӥськоды ведь куинетӥ арзэ. Но тани туж быгатыса асьтэдыз возиськоды сцена вылын ужась адями сямен. Тӥляд бадӟым опытты сцена вылын ужан? Кырӟасько вить арескысен. Ну, тӥни можно шуыны, что вить арескысен, 21 арескозь кырӟасько. Елизавета, тон кыӵе классъёсты дышетӥськод? Покчи классъёсты, тани куинетӥ арзэ ужасько, мынам куинетӥ класс, нырысетӥ классысен. Со куинетӥ классын дышетскисьёсыд тодо-а, тон кырӟаськод шуыса, кырӟаны быгатӥськод шуыса, «Элькуновидение» тани дасяськиськод шуыса? «Элькуновидение» дасяськисько шуыса ӧй на вера. Малы ке шуоно, мынам сыӵе сямы, малпалозы, мон син уськытозы, син уськытозы, может, ушъяськоз шуозы, но табере лыктон ни, вералон ни, тани шуизы, группа поддержки кулэ, табере вералон ни, мед монэ поддержать-тазы. Ага. Егитъёслэсь табере малпанзэс тодэме потэ. А вот, Лиза, кызьы тон малпаськод, «Элькуновидениын» вормон понна куинь кылэз ке лыдэ басьтоно, кыӵе кулэ луыны кырӟан? Куинь кылын вераса. Куинь кылын вераса. Сюлмо, чебер но улон кырӟан, улон сярысь. А вормемед потэ тат, носфонэд вань-а вормисьёс пӧлын луод шуыса? Котьку конкурсэ мыныкум, мынам ӧвӧл сыӵе целе шуыны, мон вормо шуыса. Мон мынӥсько, главное, мынам умой кырӟан, мыным мед яралоз кырӟаме, мед яралоз калыклы. А жюри со по своим меркам учке ни кырӟась шоры, но соослэн асьсэлэн дунъетсы. Нош мон калык дунъет поннагес. Тау. Тау, Лиза. Тау. Мон нош ик куаразлэсь чылкытлыксэ пусйысал, туж вылӥ нотаосты шугъяськытэк басьтэ. Нош мон верасал, тани кырӟаны кускем бӧрсяз ик, ведь мынам кыӵе ке но кык чурзэ со кырӟаз но, кытысь ке но кылэм вал ини кадь потӥз мынам та кырӟанэз. Соглаш, соглаш. Мон но озьы ик радиоысь кылӥське ини та кырӟан, ой, авторез тодмо ни асьмелы. И кырӟанъёсыз Алексей Даниловлы но одӥг кадьгес ведь луэ, авторъёслы но озьы луэ. Мар, ом басьты-а сэре? Сяськаосы. Тӥни со. Мукетыз но Даниловлэн аслазэз но кырӟанэзлы тупа. Но ма карод, авторлэн аслаз стилез. Вожвылъяськоз калык, мар шуоз ни. Но пуштросэз мыным кельшиз. Кылъёсыз. Тыныд ачиз кельшиз но кадь, кельшиз. Кельшиз кадь. Ну, озьы луыны кулэ, кырӟась синмаськытыны кулэ учкисез. Озьы, озьы. Басьтом, басьтом. Басьтом. Эгра каргурт вожвылъяськонэ лэзиз «Гармония» ансамблез. Кивалтӥсез Сергей Чирков. Кырӟанлэн нимыз «Эшъёсын пумиськон». Кылъёсыз Виталий Лекомцевлэн, крезьгурез Сергей Чирковлэн. Туж бадӟым тау, быдэс сыӵе хор кадь, радиолэн хорез кадь тӥ кырӟаськоды. Ну, соос ваньзы ӧвӧл ай. Кӧня кузя тӥ? Кӧня луоды? Тямыс кузя. Ну вот тани та коллектив сярысь вераме потэ, «Гармония» ансамбль нырысетӥез ик вазиськиз туэ «Элькуновидение» пыриськон сярысь мылкыдзэ вераса. Кемалась. Молодцы. Тулыс валнае со эшшо. Тӥ эфирын верады ни, ми «Элькуновидение» мыном шуыса, о. Озьы, озьы. Кемалась малпанды дыр. Вообще-то кемалась. Нош малы пыриськемды потэ? Потому что именно милям коллективысьтымы тани кылъёссэ гожтӥз, таиз крезьгурзэ руководительмы. Ваньмыз азьтэн сыӵе. Ми данъяськиськом, что милям коллективамы сыӵе дано адямиос. Чапак тани со сярысь юан туртӥсько вал, тӥ пӧлысь коллективады вань-а, ӧвӧл-а культура удысын ужасьёс, кудъёсыз крезьгур ласянь тодон-валан басьтэмын, малы ке шуоно, тани калыкын верало: бальзам на душу. А тӥляд кырӟанды мон понна луиз бальзам в уши. Прям туж, прям туж паймытӥды, туж кельшиз. Тау бадӟым со понна. Тупало. Мон ӧй дышетскы юри кырӟаны шуыса. Но культура удысын ужады. Но культура удысын туж кема ужай. Дано ужась тоже. Туж тросэз тӥ коллективады культура удысын ужамын шуыса валасько. Нылъёс ваньмыз ужамын культура удысын. Но специальной образованимы ӧвӧл. Ну, культурной специальность сыӵе. Осконъёсты кыӵе? Туж юн вормем потэ вал, но кызьы пӧрмоз, учком ини. Кыӵе ке инструментъёсын луоды-а тӥ? Милям баян одӥг луоз. Только баян. И одӥг интыез кырӟанлэн луоз акапельно, кырӟаськозы. Баянтэк но номыртэк но. Баянтэк кӧня ке. Одӥг куплетэз-а, одӥг-а припевез-а луоз. Али сыӵе интрига каром, ум ни маде. Куараен басьтыны малпаськоды. Куараен, куараен. Чеберен, чеберен, чеберен басьтом. Ну, нырысь верам потэ на, йырдэс курен кар, Сергей Михайлович. Милям вот коллективлэн ас пӧртэмлыко со коллектив. Малы ке шуоно, уже кутӥське калык инструмент. Ми ум кырӟаське дась фонограммаосъя. Вот, маке шудӥськом ке, со луло гурен кылӥське сцена вылын. Вообще, котьку со озьы. Шер пумиськись, вот, мар ке али. И со сяна ещё, со сяна ещё ми мынӥськом пумит сыӵе движенилы, движение мон со шуо, куке сцена шорын туж зол кесясько, куарето, вазьыло, и сое калык малы ке туж умой кутэ, воспринять каре. Но туннэ мукетыз вань на сторона кырӟанлэн, солэн чеберлыкез, кудъёсыз кисьтӥсько пӧртэм-пӧртэм куараосын. Вот ми тӥни сое тӥни тыршиськом сётыны туннэ калыклы. Кыӵе тӥ вераськиськоды? Мынам оскем потэ, оскем потэ, соослэн сыӵе мур пуштросъем малпанъёссы кырӟан ласянь. Калыкен но учкемын луозы, жюриен но учкемын луозы. И Эгра каргурт аслэсьтыз данлыксэ. Так Виталий Григорьевич сыӵе оскыса вераз ни, мон сразу валай, соос трос конкурсын вормылӥзы ни шуыса. Кин тодэ, кин тодэ. Улон возьматоз. Улон возьматоз. Мед быдэсмоз малпанды. Тау. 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 Озьы мед луоз. Тау. Тодӥськоды-а, мынам мар вераме потэ? Тӥни та кырӟан кыӵе ке Совето Союзысь вакытысь кыӵе ке нош потэмын кадь. Паськытэсь колхоз лудъёсын. Сыӵе. И мӧзмиськемын ни, мар-а. Вот мӧзмем мылкыдъёс усьтӥськизы зэмзэ ке, со вакытъёсы вуэм кадь потӥзы ведь. Тӥляд нош вот. Туж чебер вераськиз, конечно, Виталий Григорьевич, но сюлмаськон вань, сое валалоз-а учкись шуыса, озьы ик малпалоз-а учкись шуыса. Ну, со шонер вераз ук, движение сыӵе вот тэтчан, мар отын, кесяськон, вот со капчиенгес марым кариське кадь. Нош мон малпасько, милесьтымыз мон мылкыдмес бугыртӥз бере, учкисьлэсь но сыӵе мылкыдзэ бугыртыны быгатоз. Ну, кыӵе учкисьмы луоз, егитъёс-а? Таослэн арлыдзы вот чапкем но, чапкем потэ, соослэн кырӟамзэс кылыса, кызьы шуиз, бальзам пель вылам кисьтӥзы. Мон учки но нырысь, ну, малпасько, кыӵе ке но мӧзмытгес, фольклор кырӟан сейчас чузъяськоз сцена вылысь. Шонертэм пуктымтэ куараосын но ведь. Аж йырме уллань лэзи вал, кырӟан кутскиз но, чорт гинэ кирдытӥськиз. Паймытӥзы и туж уг тырмо таӵе тани ӟечлыко куараосын, пӧртэм куараосын быдэстэм ужъёс. Басьтӥськом. Гармония потэ шуыса валамы. Басьтӥськом. Басьтӥськом. Можга ёрос понна кырӟало Екатерина Данилова но Валентин Егоров. Дуэт быдэстэ «Зэм ик-а меда» кырӟанэз. Кылъёсыз Александр Белоноговлэн, крезьгурез Валентин Егоровлэн. Зэм ик-а меда, зэм ик-а меда, шудбурмы лыктӥз асьмелы. Зэм ик-а меда, зэм ик-а меда, шудбурмы лыктӥз асьмелы. Ну, котьку но тани Валентин Григорьевич шоры учкыса, синмаськем мылкыдме вераме потэ. Малы ке шуоно, кемалась тодмо ини та адямиен, но кырӟанъёсыз шоры учкыса, выросъёсыз шоры учкыса, син шорам чик но арлыдъем воргорон уг пуксьы, син шорам пуксе воргорон, кудӥзлы 18, 19 арес. Мон пересьми ке сыӵе мед луом шуисько. Мон но сыӵе ик мед луысал пересьми ке. Вот Валентин Григорьевич, юан сётэме потэ, кытысь сомында кужымды, кытысь сыӵе тӥляд шӧдонлыкты? Инмар сётӥз-а, мар-а шуод. Но кырӟаны пар палэнысь шедьтӥллямды, кытысь, Горнякысь? Горнякысь культура. Асьтэос вачись, о. Чапак, Света, юаме потэ, кин кинэ шедьтӥз, Валентин Григорьевич Екатеринаез шедьтӥз-а, яке Екатерина Валентин Григорьевичез шедьтӥз-а? Ӵош шедьтӥм. Гром быдтон вал районный. Отысен пумиським. Сэре со бордысен потӥз. Куараез туж шулдыр, чебер, но мон шуисько, мынэсьтым кырӟанме ум кырӟала ӵошен, мон шуисько, кык-кузя шулдыргес луоз, туж шулдыр жингрес куараез потӥз, мон сое кылзӥськи но. Вормоды? Малпаськом, вормон. Ваньмыз вормыны малпано ведь. Кызьы Инмар сётоз. Кызьы Инмар сётоз, озьы. Ярам, Инмар ведь сётоз. Инмар зэмзэ но сётоз вань малпанъёсты, кудъёсыз чакламын «Элькуновидение» ужрадлы, одно ик сцена вылын возьматэмын луозы рос-прос. Быдэн кырӟалляськоды ке, татын ӵошен эскеремды потоз ни асьтэдыз но, учкисьлы но тунсыко. Тау. Тау, тау, бадӟым тау. Тау. Туж тунсыко зэмзэ пар. Валентин Григорьевичез нырысьсэ сцена вылэ поттыкумы, аж так сюлмаським вал, тодӥськод на, кема арлэн кырӟаназ. Ну, серем уз адӟиськы шуыса, о ведь, арлыдо но, мар но, ну, аспӧртэмлыко вал тусыз. Уд ваты. Ассэ воземез но дышымтэ артистъёсмы дышемын, огазьмес вӧл-вӧл соос усьтӥсько, со ас дуннеяз гинэ котыръяське берга ас сяменыз. А кыӵе умой пумитаз учкись, со туж паймымон вал. Аслаз стилез но кылдӥз ни шуыны луоз, кӧня ке кырӟанъёсыз чузъясько ни радио пыр. Ну, вераме потэ. Тани дуэтъёс, тани воргорон, кышномурт дуэтъёс луо трос асьмелэн, о ведь. Но аспӧртэмлыкез ӧвӧл кадь. Та дуэтлэн, кырӟамезлэн. Кырӟамезлэн, ну, уг тодӥськы, мар шуыны, но аспӧртэмлыксэ мон ӧй адӟы. Оло, сцена вылысен, вылтусын сяна, о, вылтусын сяна. Оло, сцена вылысен мукет сямен адӟиськоз со, ведь, чузъяськоз-а, шуом. Мынам чылкак мукет малпанэ кылдӥз, тани парзэ пар шедьтэ, шуо. А татын куаразэ, куараосы ог-огзэс шедьтӥзы и туж гармонично кылӥське. Тупа. Вот туж тупа, мынам али петен мон ог кылысь луисько. Соос пӧртэмесь туссыя но пӧртэмесь арлыдзыя шуса уг йӧты ни, о ведь? Уг ни йӧты, со ваньзэ, ну, интыяз пуктэ кадь, о ведь. Но мон малы ке но вот тоже озьы ик осконэ вань мынам, Валентин Григорьевичлэн сыӵе мылкыдыз вань солэн кырӟаны, сцена вылын ужаны, мон потэ, мар ке но со кызьы ке но вот малпало дыр синмаськытыны. Озьыен, йылпумъян. Басьтом. Басьтом, басьтом дыр. Крезьгурчиос асьсэос дунъетсэс вералозы, асьмеос мукет сямен. Можга карлэсь данзэ уте «Ӟаныкай» дуэт. Кырӟанлэн нимыз «Мар луиз». Кылъёсыз Александр Белоноговлэн, крезьгурез Вячеслав Кудрявцевлэн. Синъёсад но шуиськылӥ, нокыӵе кариськытэк. Синъёсад но шуиськылӥ, нокыӵе кариськытэк. Кин азьланез тодэ, кыӵе улон, кузь сюлэмез кутэ пӧсь яратон. Син азям йӧнъяськыса, малпамтэ шорысь потӥд, туж мусо вераськыса, мылкыдме тани воштӥд. Таиз мынам пельёсылы бальзам вал. Шумпотто мынам туннэ, монэ туннэ куараос. Таиз прямо уӵы кадь. Нош «Ӟаныкай» нимды тӥляд кытысь, тӥ Удмуртиысь нылъёс ӧвӧл-а? Удмуртиысь так-то. «Ӟаныкай» пӧрмиз та кыл, ӟан со душа, а ӟаныкай, оказывается, со душечка. Кыӵе кылысь? Удмурт кыл со ӟаныкай. Башкиръёслэн кадь? Башкиръёс кадь верасько, башкиръёс но озьы верасько. Но та ним милемлы, можно шуыны, понӥз Наташалэн атаез, со милемыз весь поздравлять каре день рождениен, тӥни озьы, тӥни весь звонитэ, и со мыным одӥг пол звонитэ но шуэ: тон ӟаныкае мынам. Мон солы шуисько: а мар со, Николай Николаевич, ӟаныкай? Ӟан со душа, Вероника, тӥляд лулды кырӟась со, шуэ, тӥ котьку но кырӟаськоды, но шонер вера ведь. И мыным со кельшиз, и мон думаю, да, ӟаныкай. Котьку но ӵош кырӟаськом но, ниммы ӧй вал ай. Кызьы кырӟалоды, арганэн-а, яке со аранжировка луоз-а? Аранжировка луоз. Ачиз ик гожтӥз Кудрявцев Вячеслав Николаевич. Пумиськом озьы. Тау. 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 Нылъёс. Ӧз кельшы дэремъёсы. Мыным тоже уг кельшы. Мыным сыӵе дэремъёс, вот, кышетлэсь дэремъёс. Малы кышетлэсь дэрем вурод? Куке мукет басмаос но кӧня шедьтыны луоно кадь потэ. Тӥ кык Светаос дӥсясалды-а? Мон ӧй. Уг тодӥськы. Мыным но яркыт буёлъёс кельшо. Но не сыӵе, шуом, чибори. Ну, асьмеос татын кырӟан сярысь вераськиськом ук. Монъя котьмаин мед потозы но, туж синмасько мон кырӟанзы. Таиныз соглаш. Куараосы. Куара ласяньзы но мон соглаш, малы ке шуоно, куаразэс ке лыдэ басьтоно, дӥсьсы воксё палэнэ кыле. Мон татысь тани лыдӟисько, хормейстер гожтэмын, малпасько, со хореограф кылэн сурай. И табере кызьы малпасько, со сыӵе чебер Вероника кырӟа, куке со хореограф. Ага. Ну, учкыса пуки ни, татын хормейстер вылэм. Ага. Ну, озьы ке но, басьтом, асьмелэн вань жюримы, кудӥз дунъет сётоз дыр. Басьтӥськом? Басьтӥськом, асьмеос басьтӥськом, а отын мар луоз? Мон малпасько, умой луоз. Юкаменск ёрос понна кырӟа Валерий Гуляев. Быдэстэ «Гуртын вордски» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Валерий Гуляевлэн. Мон уг тодӥськы, эшъёс, кӧня ар отын улӥ, мон уг тодӥськы, эшъёс. Эх, кыӵе потэ на вал, урамтӥ мон ортчысал, люканы вань калыкез, ӝутоно вал колхозмес. Эх, кыӵе потэ на вал, урамтӥ мон ортчысал, люканы вань калыкез, ӝутоно вал колхозмес. Туж бадӟым тау. Асьтэ улонды сярысь кырӟан. Озьы. Тӥ озьы ик колхозын ужамын, колхозды быремын. Колхозмы быремын, ага. Жаль, одӥг уйзэ мон но Шамардонын кӧлэме вань. Вот Шамардан, вот отын мон вордски бен. Бесерман гуртын-а? Ага. А кылзэ тани, бесерман гурлэн кыӵе ке но ас шӧмыз-а, шуом, вань-а? Тани вераськонысьтыды ми валам ни, о ведь со, диалект кылды вань тӥляд. Нош гур. Бигер, удмурт-а? Бигер-а, удмурт-а, кыӵе со тӥляд гуръёсты? Ну, кызьы ке шуом. Мон али ӧй вала, бигергес-а, удмуртгес-а гур-а, бесерман-а? Удмуртгес, удмуртгес со, удмуртгес кошке. Кык арганъёс вискын сылӥськоды тӥ, кинъёс арганчиосты тӥляд? Таиз Алексей Сунцов, арганчи, Играй, гармонь вал со. Первое место басьтӥз, озьы ведь, азьлань? Первое место Россиын? Ӧвӧл. Ми уже КоПУ участвовать карим, пиено, барабанэн. Адӟеме вань. Адӟемды вань, вот. Таиз Антон Абашев, егит. Хормейстер. Хормейстер. Бадӟым сцена вылэ потаськоды-а ӵем? Потаськом. Кытын со? Ну, районын, кытчы ветлӥм ни, Завьяловын, Красногорье, Кирове. Кирове ветлӥм. А Кировын мар? Фестиваль. Фестивальёс ортчо ке. Кырӟанъёсты трос-а асьтэлэн, яке мукет кырӟанъёсты быдэсъяськоды? Вот нылы вордскиз, Арескины кольцолы. И собере гожъяны кутски. Егит атай, егит крезьгурчи. Мылкыды вань. Мылкыды вань. Да. Гожъяськом. И ӟучез но вань. Удмуртъёс. Ярам, возьмалом кырӟанъёстэс. Ага. Мукетъёссэ но. Бадӟым тау. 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 Эх, кыӵе арганзэс кылзэм потэ вал но, сыӵе куронъёс туннэ асьмелэн. Вот. Басьтоно луоз кызетӥ коньывуонлы. Кылзон понна. Ну, зэмзэ ке, туж огшорыгес ик потӥз кырӟанзы, куараез но ӧз усьтӥськы ай. Ну, кутскись, шуом ни. Кутскисьлы сюрес сётоно нош ик. Ну, мукет ласянь, вот сыӵе, вот аспӧртэмлыко шансон, мон шуысал сое, удмурт шансон-а, мар-а, вот тани Саша Леонтьев но со порма гожъяське со. Коньдонэз ӧвӧл, то кенерез куашка, то мар, вот. Огласянь со уло но ведь, мукет ласянь вот сцена понна кызьы ке но ӧжытак мар ке но. Мурталэзгес, мукетсэ адӟем потэ кадь. Ну, яратон сярысь гинэ уд кырӟа ук. Ну, озьы, озьы, яратон сярысь. Ну, асьмелэн уйпал ёросъёсмылэн сыӵегес сюлмаськонзы, оло, соин но. Кырӟанъёсын но со шӧдӥське. Ну, туж умой Юкаменскысь лыкто шуыса туэ. Вот соин. Сюрес лёгисьёс мед луозы. Бесерманъёс. Огшорыгес ик гурез. Ну, оло, сцена вылын мукет усьтӥськозы. Одӥг ар гинэ гожъяй, Света, кылбур. Ну, профессионал крезьгурчиос дунъялозы учконо. Тэтэ каре шуиз. Пичи нылыныз ӵош. Да, да. Асьмеос басьтӥськом. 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 Алнаш ёрос вожвылъяськонэ ыстӥз «Айлет» ансамблез. Кивалтӥсез Михаил Бурдин. Кырӟанлэн нимыз «Эшъёсы, мусоосы». Кылъёсыз но крезьгурез Людмила Никитиналэн. Ой, бен, кызьы улом на мон тӥтэк, ой, бен, мар мон каром на тӥед луэ ке, ой, бен, кызьы улом на мон тӥтэк. Кыӵе ке шумпотонэ ке мынам луэ, дыртӥсько ни эшъёслы ивортыны. Куректон-а кыӵе ке кайгу ке луэ, эшъёсы монэ тыршо либатыны. Куректон-а кыӵе ке кайгу ке луэ, эшъёсы монэ тыршо либатыны. А мон татын тани янгышен лыдӟисько, яке озьы-а со, «Айлет». Чурыт пусэн. Озьы, шонер. Со кыӵе ке, малы со озьы, кыӵе ке дан поттон-а, озьы яке со гожъяськиське кадь, чурыт пус пумаз. Со милям басьтэмын названиемы славянский, старославянский календарьысь, соин со сыӵе. Азьло озьы гожтӥське ке вал со, ми но озьы ик сое гожтыны туртском. А мар шуэ со вера? А со означает месяц осенних даров. Ӟучысь. Да, ӟучысь. Да. Тау. Тау. Ага. Ярам, тау. Всё. Тау. Ӟеч. Кыӵе ке но вырӟытӥсьсэ, мар ке карисьсэ кадь, и шӧдэ, адӟи кадь ай малы ке. Туж огшоры кырӟанзы потӥз. Сыӵе дышем сямъя, калык ӝӧк сьӧры люкаськыса кырӟан. Ну, куараоссы кельшизы, чингыли кадесь. Ну, куараоссы. Куараоссы я соглаш, а улон пуштросэзъя, зэмзэ но, бӧрысь верамъя, ӧвӧл мар борды дэмӟиськыны. Нош мон мар борды тани дэмӟиськысал, гожтӥ но татчы. Сыӵе мыным уг кельшы, куке асьме удмурт кырӟанъёсын ударениосыз неправильно пукто. Тани шонертэм. Эшъёсы, асьмелэн берпуметӥ слоге ӧсе, а соос шуизы эшъёсы, шуизы соос. Мынам луэ, кыӵе ке но, ну, гуръя тупатэмын ни кылъёсыз, и ударениез интыяз уг сылы. Ну, таиз творчествоен вырись адямиос эскерозы, чаклалозы, жюри дунъялоз дыр, малы ке шуоно, кылбурын куд-ог дыръя лэзё пӧртэм интыосы куараосты зӥбыны. Ну, собере асьмелэн пӧртэм палъёсын пӧртэм сямен верасько ук тани. Уйпалъёслэн озьы ударениезы шонертэм пуксе. Уйпалъёс туж шумпотозы, валалозы. Уйпалъёс ӧвӧл. А, алнашъёс. Ну, луонлык сётом нылъёслы. Озьы, мукет ласянь тани, мукетъёссэ учкыса, мед асьсэлэсь, ну, тубатсэс вылэгес ӝутозы. Кыстӥськыны луоз кытчы. Озьы. А иллетэз возьмаськом озьы ини. Возьмаськом. Сюмси ёрослэсь данзэ уте «Жингыръёс» ансамбль. Кырӟан «Узы-боры». Кылъёсыз но крезьгурез Александр Возисовлэн. Узы-боры милям трос, таяз ӟеч аре, лумбыт бичаса улом табере. Эх, шу, шулдыр шу, узы-боры бичалом, эх, шу, шулдыр шу, кырӟанэн ми улӥськом, эх, шу, шулдыр шу, узы-боры бичалом, эх, шу, шулдыр шу, кырӟанэн ми улӥськом. Тау туж бадӟым. Александр Иваныч Возисов. Туж милям ӟеч тодмомы луиды ни тӥ. Кӧнятӥ ползэ лыктӥськоды «Элькуновидение»? Пӧртэм нылъёсын. О-о, ялан нылъёссэ вошъяса нуллэ, о. Мон лыктӥ али, кык пол мон ветлӥ ини, али куинетӥез луоз. Одӥг пол ветлӥмы ми, ансамбльмы, милям тоже вань сыӵе родные напевы. А кыкетӥез ветлӥмы, солисткамы вал Ипатова. Сюлмаськиськоды-а? Туж. Туж. Ага. А кӧня кузя тӥ коллективын? 8-10 кузя. Ага. Ваньды луоды? Ну, тямыс. Тямыс луон, наверное. Тямысъёс луон. Учкылӥды дыр азьло «Элькуновидениосты», тӥ адӟылӥды, отын но коллективъёс вал. Мазэс ке санэ басьтӥды-а, та бордын ужано шуыса, дасяськыкуды «Элькуновидениелы»? Ну, малпаськом, что «Элькуновидение» быдэс арлы азьло дасяськыны кулэ. Малы ке шуоно, и фонограмма но дасяно, и кырӟан но кулэ умой. Куараосты. Куараос мед чузъяськозы шуыса. Малпаськом. Но тӥ дасяськиды быдэс ар? Ми туэ тулысысен дасяськыны кутским. Та «Узы-боры» фестиваль нырысьсэ ортчиз, гастрономический фестиваль вал Сюмсиын. И та фестивале дасямы та концертмес, фонограммамы но милям ӟеч шуыса малпаськом, малы ке шуоно, профессионалъёс каризы. Ну, я. Анатолий Еркишев лэсьтӥз милемлы фонограмма туэ. Сумькасады мар-а? Сумькасамы-а? Узы-боры. Пелюгы но возиськом, пелюгы. Таизэ дӥсям, сэре мукетсэ дӥсям пелюгы. Ну вот мынам телефон. Малы ке но вот Сюмси палъёс но вормисьёс пӧлы мед чурозы шуыса, туж сюлмысь ик сӥземе потэ тӥледлы, мед пӧрмоз шуыса. Туж бадӟым тау. Ага. Мед калык дунъялоз ни. Ну, жюри. Тау. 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 Мар. Я, Роза, мон номыр но уг вера. Припевез чебер чузъяське. Но мынам вот зэм но сӥземе потэ, мед ик пӧрмысал ни кадь, со Александр Иваныч кӧня ар ӵоже востэм шыпыт гинэ мынэ, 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 и Мед ик вусалны кадь кыӵе ке но вормон доры. Мыным но потэ, но дасяськиськом ни зол, дасяськиськом шуоно, оскеме потэ, мынам но озьы ик. Ну, али мар соослы ӧнерчи, дасяны ӧнерчи уг пукты-а, мар-а соослы? Ну, мар ке но куараосын ужась. Куараосын мар ке но, Петя но шонер-а кырӟазы, кырыж-а кырӟазы, мар ке но валано ӧй вылась. Крезьгуръя тодон-валанъёсы ӧвӧл, но озьы ке но мон валай шонертэм кырӟазы шуыса. И мынам малпамея, та выллем ужъёс «Элькуновидение» ӵошатсконлы уггес тупало. Лябытгес. Лябытгес. Ёрос мероприятиосын, ёрос ужрадъёсын луонлык вань соослы чузъяськыны, а «Элькуновидение» потыны лябгес уж. Мон аслэсьтым малпан верасько. Ну, фонограммая, оло, мукет сямен чузъясько. Но фонограммая тямыс кузя кырӟаны мон мар ке шугенгес син азе пуктыны. Арганэн, баянэн соос уг кырӟало. Фонограмма шуиз ук Анатолий Альгишев лэсьтэ. Ну, со понна вань финал. Учкомы. Ну, нош ик тани мылкыдзэс но лыдэ басьтоно, дыр, туж бадӟым мылкыдзы бере. Нош ик со «Элькуновидение» аспӧртэм школа но луэ таӵе коллективъёслы. Оло, азьланезлы кыӵе ке но визьнод басьтозы, мар ке бордын ужалозы. Басьтоно, дыр. Мон басьтон понна одно ик. Мон но шуисько, басьтоно, соос ялан лыкто бере, тодо ни, дыр, кыӵе янгышъёссэс лэсьтоно ӧвӧл, сцена вылын оло соос уз луэ. Оло, юри ваньзэ ӧз возьматэ ай быгатэ. Оло но. Балезино ёрос понна кырӟало Вероника Ардашева но Юлия Шмелёва. Соос быдэсто «Яратон» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Галина Сысоевалэн. Дугдытэ кучи чирдэ, сюлэмез ик бугыртэ. Пумит ай, мусо эшме, мон мальды учкемезлэсь, пальпотэ, шорам учке, верамез мар ке потэ. Яра, яра, яратон, ма быдӟа со шумпотон, яркыт тыл кадь со пиштэ, выль улон кужым сётэ. Туж бадӟым тау. Ну, туж тунсыко кырӟасьёс, тӥляд воксё удмурт тусъёсты ӧвӧл. Эстон шуысал мон тазэ но. Эстон кадь, о. Юлия кадь тӥляд, о ведь? Ага. Удмуртъёс-а, зэмзэ вераса? Удмурт. Мон удмурт. Но ӟучгес вераськиськоды шуыса валанме. Галина Северьяновна озьыен удмурт сямен милемлы ваньзэ валэктыны дась. Таос но, дыр, вералозы маке. Тӥ асьтэос соослы вазиськиды кырӟандэс ӵектыса? Бен, ачим вазиськи. Бен. Возьыт районмы, бадӟым районмы, и нокин но уг лыкты районмес возьматыны ассэ данзэ, бен. Озьы малы ке луиз. А туэ малы ке мон кутски туж кемалась кадь гожтыны, гожтӥсько, пӧрме кадь, гожтӥсько, уг кадь пӧрмы ялан почти, ну, ар дыр ортчиз, озьы ялан турттӥсько пӧчиен, пӧчиен. Вот тӥ понна возьматӥськыны гинэ «Элькуновидениын» кулэ, яке вормыны? Возьматыны но и вормыны но. Тау, возьмалом тӥледыз 20-тӥ коньывуонэ. Та дӥськутэн ик. Кыӵеен потэ ни, чебер кырӟанды гинэ мед пӧрмоз. Ну, тау. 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 Нош «Элькуновиденилэн» одӥг куронэз сыӵе ӧвӧл-а, одно удмурт кылэз тодӥсьёс мед пыриськозы шуыса? Ӧвӧл, ӧвӧл. Ваньмаз ик ёросъёсын сыӵе луонлыксы ӧвӧл, зэм но, вот, ӟучомылэмын, о ведь. Кытын ке тани кырӟанъёсын но туж пӧртэм югдур луэ, кытын ке кырӟан гожъясьёссы сомында, о, соослэн тӥни, Шарканэз ик верам, о ведь, быръён люкет но, доразы но лэсьтоно ай. Нош кинлэн ке вот син азьын одӥг кырӟан гожъясьсы вань. Но кин пӧлысь быръыны луэ ведь. А ну, вот эшшо, ну, так, удмурт кылэз тодэмез ке пуктӥм, эшшо но секыт луоз. Вераськ, кырӟаназы уг шӧдӥськы кадь ӟуч луэмзы. Ну, шонер, кызьы шуод, вераськонзы шонер. Но мусоесь нылъёс. Кырӟанзы сярысь ке верано. Ну, вань на мар бордын ужаны, зэмзэ ке вераны. Куараоссы но таизлэн нимаз, таизлэн нимаз, огазеясез ӧвӧл, кызьы ай, огъя суредэз ӧвӧл кадь мыным потӥз. Ну, али кылзыса. Огинэ уг кисьтӥсько. Мар шуысалыды, пиос? Пуктом. Ну, кырӟан ласянь ке, мыным кырӟанзы яраз. Нылъёс ласянь ке? Нылъёс но чебересь, музъесь, синмаськымонэсь. Оскиськом, Элькуновидениын финал этапаз асьсэды рос-прос учкымон возьматыны быгатозы шуыса. Ну, финалэ сюрыны кулэ ай, Петя. Асьмелэн али валтӥсь люкет, ас сюрон понна ай быръиськом, а финал. Ну, мон соосты пыртысал. Пыртом. Шумпотыса учком. Балезино, пыртӥськом. Вотка ёрослэсь данзэ уте Евгений Перевозчиков. Кырӟан нимаське «Тон тодкод вал, кыӵе мон». Кылъёсыз но крезьгурез Евгений Перевозчиковлэн. Возьмаса, яратонме ватӥсько, нокинлы уг возьматы, янгыше ке усисько, медам куректы. Тон тодкод вал, мон кыӵе, яратоно пияшед. Чебер кылъёс верало, ӵуказеяз нош вунэто, ӵушылы синкылидэн, бугыръя сюлэмдэ. Ма кыӵе бен тон сыӵе, вунэты ӝоген монэ. Тау, Женя. Улонысьтыд учур-а? Может, и всё равно вань. Кӧня ке. Ну, кыӵе ке но Кавказ марымез вань, шӧмыз гылезлэн. Шӧмыз, может быть, кӧня ке солэн но вань, ага. Мыным Кавказ палъёслэн кырӟанъёссы ярало тоже, тани вот со мотивъёссы кӧня ке ярало. Ну, конечно, удмуртъёслэн со тоже умой со, как бы, мон яратӥсько любой нациялэсь кылзӥськыны, марым, этот, крезьгуръёссэ. Шаркан палась ук. Гурезьёс дорысь. Сцена вылын арганэн луод, кызьы мон валасько. Арганэн луод сцена вылын, ага, озьы. Огнад. Мынам луоз, эктӥсьёсы бордам луозы на. Тулкымъёс? Уз, уз, как бы, эктӥсьёсы луозы Раиль Касимов и Марина Ложкина луозы на бордам. А вот тулкым шуэмысь, о, тон ведь Шаркан ёрос понна кырӟад вал ай. Вормисе но потӥд вал «Тулкым» ансамблен ӵош, табере Воткинский ёрос понна лыктӥськод. Ну, кырӟай вал озьы, о, Шаркан, этот, ну, Шарканын вормиз, табере Воткинскын вормыны луоны. Ну, солэн традиция кадь, азьло тани ук Смирнов Павел озьы ик Шаркан понна кырӟаз вал, собере Сарапул понна, таиз Вотка пала кошкем. Ну, Смирнов вормисе потӥз. Смирнов озьы. Тӥляд но сыӵе малпанъёс-а? Малпанъёсы вань сыӵе, озьы, ага. Ну, Женя, вормисе потӥд ке, так, Воткинск вӧзын мар, Ижкар? Следующий аре лыктыны Ижкаре. Вотка ёросын тани кызьы ичи удмуртъёсыз ук. Ну, значит, соку отын возьматоно удмурт культураез, малпасько. Мед тодозы, вань удмурт культура милям шуыса. Кызьы тон Вотка ёросын герӟаськемын? Мон али ужасько Вотка ёросын. Вот, озьы луиз, что мон Вотка ёросэ кошки. Ӝыны ар ужасько ни отын. Ну и собере тулкымъёсын возьматӥськид, ас поннад но адӟытӥськемед потӥз, оло? Ну, ас поннам, конечно, тоже возьматэме потэ. Вераны турттӥськод, Элькуновидение пыриськон понна Женя Воткинский ёросэ ужаны мынӥз, оло? Кин тодэ, оло, сыӵе но. А мар, амал. Амал, Шарканын кӧня кырӟасьёс, о. Опыт басьтӥз ни отын. Ой, тӥ уг тодӥськы, мон озьы ик адӟысал. Ну, озьы ӧвӧл-а, татын ни Женя ачиз кузё, но оскиськомы, Элькуновидениын астэ рос-прос возьматод шуыса. Бадӟым тау тыныд. Тау. Тау. Учкисез шулдыртод, нокыт ӝутод. Мон шуысал, дӥсьтӥсь пияш куинь кузя соос ансамблин быгатонлыксэс кызьы шуод, возьматӥзы-а, мар-а, табере ассэ эскерозы ини огназ. Соиз но вань, но кырӟанъёсыз тани радио пыр но чузъяськыло ни куд-огъёсыз, таиз мыным маин ке но тупа кадь али чузъяськисезлы ни потӥз. Со сяна мыным ӧз тырмы крезьгурез куараяз. Озьы ӧз поты-а тӥледлы? Куараеныз уггес шуды кадь. Куараез вань, но шудыны уг шуды. Ужано Женялы вокал бордын, ужано, о. Мон валаса ӧй вутты, уг быгатӥськы мар вераны. Мон али мар вал та шуида. Борислэн кылъёсыз борды итӥськысал, кыӵе ке йылпумъянъёс лэсьтыны секыт, учкем потэ сцена вылын. Мар пӧрмоз. Быдэс номерез учкыса валано дыр луоз, татын ӝыныё пичи люкетсэ. Ну, арган аслэсьтыз басьтоз дыр ай. Арган сяна аранжировка вань ук ай, кин лэсьтэ меда аранжировказэ, вот ам юалэ, куддыръя не номыртэм кырӟан но хит луэ. О ведь. Аранжировкаен ӵош карыса. Пуштросэз но уг луы, гурез но рос-прос ӧвӧл, а. Куараез но уг луы куд-ог дыръя. Ну, озьыен, Женялы сётомы луонлык ассэ возьматыны. Мед. Учком, учком. Мед лыктоз.